felo yatu sa mo ile pa yama walungo se tatu tinu mai lava I maunga tele se ia pa ia maunga iti le swafa pele o tatu ri o Yesu Keriso o te fatalo fatuai pa ia lau fai ngā luenga fa faltu ia ma fa tunga pa ulia I fionga te tas ia ono le tau suina le pavai o le ola fatalo fatfoi na I tamam tina matua o lo faia ia le faiva o le tapo ia o le alo faiva o le Samoa ia io na faiva lo lima I le aso malo faia le faiva malo tapo I malo tatalo malo foi le ngalulue ia le tatununga ia o lo o ulmasao me umai le anga le ma le fatas me le tatu tapau le langi o le ia fiafi ia o te fiafia failo atu o le fauina ne o tatu po kalame e le leile atua o le fiafi vol nei o le e se foi sau fafonga sa mo le tatu po kalame o no tatu malo falongia ia o stas foi o alo le tatu tunu o lo alana papa au I tutuila manua ia o ina o lo alalai mana iona tua a ia mangalue foi mau au nei le tua ai o lana tautinonga o le fafonga iai o le am faiona e fafonga I se tasio me moni o lo ta ua I le fionga pa ia le atua mai o le mea moni e pe ona ta ua I le fionga le atua ua fai ngoina o se oli e o fo I lava I le mea moni o ta ua le tu spa ia o le langi no fanga ia o lo ta ua I le fionga pa ia le atua o le langi ma se oli pe ia ona silafia ta ua le tele au na le atua I so stai me lau ngai nai le upo le atua ma tam faina ia labe ina se nganga ina ia mafai ona faolaina matalia ke riso I lona soifua e te fafonga I pea sa moi upu nei e moni e iai le langi e moni fo e iai se oli au tau tinonga a le uso nei o le am fai ona e fafonga iai se mena tupu I lona soifua e le masina o au kuso le an se mawai atu nei tau sangal nei luafe sumal tolu o le aia fai lo atu le aso e ai mai se foi o le teimi na tupu ai a o le I anga ila tātou poklami o le am fai ona o teiteina I tātou se tatalo a mai al talo ona tuinatu lea I le uso nei e whaafeiroa I mwhatalo whaatfo I paia ma le malu se tātou tunu a o le tātou tatalo le li elo matu tua o fai loa ia Samoa le nei por kalame ma le nei tau tinonga le tua e le aia se me tupu fua I le olanga ma le soifuanga le nei pe ona masani Samoa e le tulolo fua la au le vau e le falala fua fo I lau o le niu fa pena le nei tau tinonga e le te tupu le nei mea ma fua na e fatangaina e le ngata mo le soifua o le uso nei lava ai mo Samoa ma so se tasi o le afafongfonga mai mo le nei tau tinonga mafafongfonga nei tau tinonga o le a mautino ai ma fai sana firfiringa mo o e ke riso I lona lava soifua wa matuloa e sa o ai moni e iai se oli e moni fo I le langi ma le ola e whaavau anga le leile uso nei e lau whaaunga talo fo ia nganga pa ia o ai se Samoa o lo whaafonga mai mol nei Port Kalame e le lei oilo matu utua I so se tafa o Samoa tono ta vale tono fio anga meise o maota malawa o le tatalo nga lue atu o ia nganga pa ia nga lue o latu loto ina ia umal nei tautinonga au mo se avanoa e fai esa na filfilinga ta lia o ke riso le ala e tasi le langi ma le ola e whaavau sau I mātou le toto ke riso ia fo I le vi inga ia te oio no Yesu amen amen ia leo wa o fai loa le atunu ia tulanga fo I e pe ona ia tata noanga le fiafi ia o le I fai esi stata la o le atu at pele avanoa ia te oleusu se e fatalo fo I le pai o Samoa ia pa pena fo I ona fafonga mamai mo ia me se fo I se auto motu ia tutuila pa ia sua ma le vai fanua fo mai tulangi sa ole misale mua ia ma le lau niu sa lua ia maupu le fale fulu tel tonu ia o le afa pena ona fafonga mai mo ia a o e sound no ne fia sound no ia ia fatalo fatu sa mo lau mai moanga ni tura la fiafi fatalo fatu ia tutuila ma manua
Cha lo fat foi cha mama tina ma tua o ma mai nei por kalame nei fiaf. Cha lo fat foi se tasi o ma mai nei por kalame. Ia eri ia lulor por kalame o te fifa i lo atu ia lo ni tanta fata va. Io le ngoa o eli to tu. Sa fa nau la so luas fulma le iva au kuso tasi iva valus fulma le iva e no ule o so solo. Ia sa pena na tina ele ola fale nganga se ekalesia le fa ngoina la mosa pe o na sila fia le telen fa ngole lota it ia se ai te fa talo fa pe sa mo la fa fong anga nei tu la fia is wafa man malo Yesu Kristo o te fa talo fa te te oi fa talo fa se tasi o mau mene por kalame is wafa Yesu. O le maua sa e soifua mai le fionga o sosolo. A le pe o no failo i le atunu o le olo e alala mai papa au i Amerika Samoa. O le tausanga na malanga i Amerika Samoa. Sa mawale vanoa e anga i tutuila Amerika Samoa i le tausanga e luafi ma le vat. A le olanga atoa ma le olanga onga sa onga i Samoa nei. Ia onga i upot. Sa penao na olanga atoa. A luafi ma le valu sa penao na anga i atuloi tutuila ma. O le ala e falling mai o le fatu a lima tausanga talo na i Amerika Samoa. Ina we anga i atu i Amerika Samoa sa e whainga luenga ma pe sa whaua ia wao. Sau o oloi tutuila ia o laturo whainga luenga. Whainga luenga. Il company le Starkist. Fale ia le tu apaina le ia le. Ia ole tausanga ia mai tutuila le whainga ufi. Ona na mata le olanga onga ia mata femo moa. La le wingo lau sau noanga whafonga le malo le tenu le tulanga le femo moa. E le atua i lisi kaimi e lalulang i lisi kaimi. Oani a fianga na amatai o na afia lo soifua tulanga wale weta ua e femo moa. Nono winga i le tau siringia tulanga i a fianga fo ile le fia fianga ma tuina naunga le olanga. Awala ni afianga pe whafonga le malo le tunu una a mata afia mai elo soifu. Na mata le olanga onga i le primary school so solo tatoi fo itu e tuli loa le femo moa ile ampe ona u. Sa maka le olanga onga i solo mai le iwa lima le luafe ma le lua. Whamanguia le akuonga le sa whaolaina mataria Yesu i le lima o tausanga le camsa whai utai a vele o le autua le camp le o le catch the fire and carry the flame. Il teimi le lau talavo mo kerisu. Sa utalia Yesu whaolaina. Whamanuia le atu ia. Lau tau tinonga la e mai moa mai foisi o unu o solo sa whamanuia sili a wao le senga bar. Mau foi le whailong, mau foi le tūlanga le lei whamanuia le atua ma hanga ilo ia vele. Ma senga iwa na uloa na whiololo ele le lei. Ona wawadu ese atu ma le mato unu man mato a inga. Senga se fulu o iloanga a maka iloanga whakaunga lo ki a polo i tuina naunga tino. Rongo winga le ua iei le afianga le tuina naunga fianga a ua whaangalo le maftanga ma ke riso e peo sa e taliaina. Ia lea la. Senga se fulu le anga u kango fie lo le si kareki. Wo o le pia. Ilfa senga se fulu. Ai whai yangi mea o le ngei o mako o le make ngei umai Samoa. Ile ilo fo ilau. Ia. E whai al si kareti le i a vele umai a vele. Sau le whale pere isi mea nga kukup. Ia nga whasora e whapenga o le olanga. Senga su kasi o le mea lea, sifuru lua, o le ai whai, sifuru kolu roa ngofuku mau. Maula mungo ngofuku mau i a vele. Ia wa whakele inga loa. Le olanga whi mo wa ile nga. Au lai le, lai lo kule luka iki. A lei foi konga lau kala vau mo ke riso. A lai ngu pia koe ulaula le olanga nga iei. Le olanga fuinga le whi mo wa. Peo le laranga upu fuinga le sa mo sa vea kuvai rua. E kui ori si vai e kuma iri si vai. Ia wa viseng su koru ngofuku mau wa haki iei. Wa whaonga inga foi sa kangi o wha makamaka foi e ke mongi iong wa venga.
ile mana o ke mo ki apo Mm. o me ai o ngofu mau ele onga o ngofu mau sa iai fakwa aia kulo fa fonga anga sa mo ma se kasi uso ngofu mau ya vele fakwa aia se me le yuko ya vele le sa Mm. fakwa mo se me le se ale se vai mo apo se Ma moi. ma mo Mm. ar ke mira o sin mok fenga nga malelo makuro singa le vele le kausanga le lo fa marko Mm. e me le me las ngofu ka ula sa La le wingo lo fam kalanga leo singol ko fenga. Fa pe feng kupunga me. o sin mok fenga nga wa nga fain mako ingunga mangisi o bori ko lua ko fa nga attack le fa fingi no singa le vele ko e le ori ko lua i la le bang sa fain mako ingunga paki Mm. sa nga uru fiam fa ka kala me onga pe o menga i ka ko ya so nga bua a uluske mongi wenga le fa ka kala me po wai Mm. ai ka kala me le ori ko lua wa uru fie Yang yang fe me o singa le vele Mm. fe ko fe mai fe nga o le fe ku le ori e fe mai o sit fe nga ma o lo malisia di nga le ko fai ma ko lua le ori e nga uru fie ke mo malisia da kamle ko fai ma ko ma o lo ila lo bang Mm. ma o si ngal fe nga ma fe ku singa le vele ko maya ma usu Mm. ai usu ka fe nga pule o ma ko ko Oila le ke lo fai ku so o lo ilo aku sis. lejes Mm. lejes o ma fa ye pa wale Mele pa wale kat Iya. kungu o la fa lo ngomar ke fa mo. lo ngomar ke mo fa ko ke ma fa ko ke ma le ri le Mm. Lo. Mm. ongo wa fikir ka fikir wa ka ku isolo wa e ai lunga vai Ungo le ke lo ki lo ko lo membe lo ngore. o me lunga e la wa ri O fa maka o lo ke mo ngilo ngala le Iya. wa makwa ka kongo ye. o si man fe nga Mm. awon mo le ko mai ma ia ma uso ia ai o si ka fe nga Mm. ia o si fe nga pule o lum kuka pule o ma ko ngalu nga Mm. so so ngi me o sa sangan ma ko va Mm. wa vele ke mi nga ku o mela onga sa sa va ko ya lai forka ya o le ile lima malu ro ka ko sa sa va uma o si fe nga ma ko usur ka ya o le nga so oi ma ko lo fe mo ngal lo sa sa va o isa sa ma ko ia ma ki kilo o la sa sa va forka ka yo Ko ki lo ko ki ngor ke mo. makere lo ke mo al makiki kilo kun mama al wa ko sa sa ka ngale ai makere long fo La ke lo va ku le lalo i fo le le va. le bau Mm. ma ko fa kal ko wa e chef ya fi we asul me ai le umo Mm. au a vele a mo wasinga mo se kasi masinga usua vai ia wala nga ia o ia po fa fi nga wa fi we asul me ai porque mira nga ore fongo ore camp foi lá vele nga fai ko ka usanga nga yu ko ya vele nga ulo nga lo o mo kusian mo fi nga Le ku ko fa ku le camp le you for ia Christ. ko fa ko camp ore ista camp la nga fai Mm. ko fa ko o wala ma ke ai Ngo sola ise lar ke mo ngi mo ko. ia wa sola isi o ma ko fi foi lá ko asumi ai ko foi me kas Mm. o mo fa pere le mo ko mamanga o ma ko kango fa ma lo si ke mo Mm. ko o kala le leing ma ko fa ai ar ke mo ngi le pa ko ma lo so ke mo ma lo so singa le vele ma le sa wa mai ka ko me ai Ku so le ko vivi ia ke mo. ia Mm. ia sa wa ai lo langa pe wa ngalo nga me wa ngalo singa le vele ma nga ma o lo ma le wa ya o ngai le politek le ani wes wa umanga le sen su ko Mm. sa lo o ngai politek lo fa ma le balu le o ngai wa kilinga e o kami kim fang malus ila o ele umale ko kamo mua fa ma vai mo kere pirira ko kom ai isilo lang la fa ira wal sia o e al waku ingupia al fali pe vungale lo ka kingo ale se pie lo ka kingo pe ki valea lo ka ma fa nga ye mo ka dili me lo mo kinga le ku kuila ngo bola o nga mua na ku kuila ma meksamo dili me lo fe me isiringo la Mm. ngi ke fa longo me wo fa se sia ila Le langa le le o o la ngi Mm. e ngwa pe e ngula e ngu fia pisa Ngele ele fa pe o ngalo fi le mu. ia e o ngalo ulo va Mm. pe vingale sa kala ka me vingale la papa lu mai o amiaku o le menga i pia i ke minga o nga ai ma ke minga nga wingu ai le pia ko iula vale a vile mai lo mal mako malo ki nga ma ngai o ma ku ila fe me ke waku
ke ua whaalongo me kupu se me au. Lako loa mako mafuko lua whima le valu lea ala ukau sa iringa o se ngaluenga. Ala e whai ale pia mali se kareki ai le uiroa e mako. Alua whima le iwa wau iei le kampangi wa makalonga o whai ngaluenga. Ke miranga whaakanga i loe mako se kareki o ngaloa meile ile kokongi avi ala ua. Winga le wa kokongi le whakanganga o le pia. Isa lo ai alo e mai whakanganga i ke ula mai ai le ke ringa i le fia i le aku ele. Ia o sa wa lo fa le iva lo fi se fulu la finga lo venga wa ke ringa wa fa le aku ngo langa fa kanga i le meringa kupu ya u pa pengi u fa lo ngokul ma kwa inga wa u. Le fa fa angsa mo pengi wo ku le ian maluanga. Ma lo si ke le maluanga ku kuila. E la ku masia fi fa pe foi. Nga maluanga e ku leila kampangi ol malo sur fonga inga kia polo ngo bo o i meange ma were kupi bo o ela ia lo fe se fulu su kasi se fulu lua o le mea le fa o me lo fu mal ko ola ai fa ele ola ngare apewa a le ke lokua e ke lokula sa e lokula sa a e o le vai so le olanga le fa e me ke mira lo fe se fulu ko lu ola ma ke la wo nge o ma ko lo kule worship center ile sunga ya usasa la ma ki fa ka singi ku kuila mama wi la e o le lo e o kere lo ku ka ya a ma ke mi ka sia o la fiafi ai o ke lo ku nga lo ku ko nga o ma se o le e lo si kari o le mera ku pia o nga foi umi ka poinga o le fiafi ska poinga umi nga ka e umi lo fa pia wo so melango ngai ka poinga le wo umi kera le o fia le fale e ulo sa sikari o nga foi a misi sikari ki pe wa pe ma o le mea ngo ya o le ala wo lo fa fu mal ko ila sko nga ila le la sko lo au ku so lo fa fu mal ko ka singaren ke ngi ai wa ku lo ku sanga o main ma ko ngai ngai ma ko le Holy Coast Conference yang fai ale e wo se ngi ia ai ku oironga o ma se ko lua wa o ka ki usa mo e fe ko lua se ko lua se fa ko lua le ku kuilangi ia o mai la ku wai ku nga ma ua mo ko se ki nga o la se ko lua le o la so lua nga la ku se ki nga yo wai ai se ko lua ku pu me le u sui for ka ya o ma sang ya saung ya lo la so leo la so vai so leo astona ile o ku kuila la se ko lua ku so eu sui fa ka penga saung e fenga luenga faila o kalango la bo bal fenga luenga a le ke mo ki ngo la sko nga ile wa o la sko nga ia o pise krisimas pise was fa nga ko ngo me la sko nga ile va yasu ko nga o ma ko va yasu le ke ka u la sko nga i pise krisimas i o ngo o le aso le ke pa ki ai mai ingwa la so le e mawai a manga luenga ingulo ele ia ele ka ilo penga isa sko nga misia ile mai ia le lo fa male ivang fingal wenga ia nga ile lo fa fu mar ko lu ile aso ko lu akus uso fingal wenga ma nga va lo le ma nga va ile ke angal ko ke ko lu nga ma nga va kampangi ale ia fe fingal sko nga ai mal ma sangino ma ko ma wo ye ko lu ma ke o le sa mo pek usawa e ma fa si ma le sta kis le makfingal we ngai mala uri ia marsa mo pekino wo ngakapum mako mala uri ia mako wing wai iki munga nasu ki munga mako ingula le mango ingwa mako fangu mako fia la kut pasor fa pasire masang yang awal wai e kelo ko fa kelo mako fa ya sol va yasu la kut pasi fa mis sa pasi femela uri chole la pasi fa pasi de ma ya ko e banga kala fu ngale fa pa ki ngale fa fia bakut pasir lima sau ele ya ol pasir le ongo e ol fare upong sau la akali fi pasir nga fa ko sau e o me pasir la kala kalma ko fale o fa longo lo le velo lo ku le velo o fa longo nga velo lo ku ala ke ma ala ke lo o le asola nga fa la sko nga ile e ki mo la ko le fale o ngofo ma fa ile melo lo fa longo nga vela sao fa ku saingal vela le o lai ulo ku le umula le fa le ko nga asale le ke fa longo le sau kaulu ala ke lo le
e ki munga le pa ki nga fa la kwa ngofo ko ele pere o mako fale ngofo ya ma faka ma fa solo ma fa fonga place me fa le vela le o sa wa bi fo la mo ma mi so la mo ma so ki nga o bi fo ko lunga ka pe ko o mako fale ka pe nga ka fa ma lu we lo ku wa nga le lo o longo wingo le ki munga le aso le munga le so e kaunga malulu ko nga ma lu ko ma lu a lo fa longo le ke fa longo ye pe ya le mo asa le ke fa longo le yo le la pe ya lo ke ngofo ia la pu se mu yo ku po la fu wa o sa ele mu ilo fa longo ve vela le wo ro ku yo la kwa ka o ko lunga ka pe ka su e singa ma lu fu nga lo ki fa longo kwa ele wa la e asale o ku lo lunga ma su elo solo la fa fa asa mo su elo ma solo o sa vale lo le e pai pa se ku lo ka ele a ko ngue ya mo singa malu la kwa kau lo solo el mako kau lo solo ko ma fa ka ele ki lo ma pai pa ke mi nga ki ele pai pa sa wale vai pa lo o le ulu mo pisi lo ma le vai ma wa ko ma lo ku le nga vivela ngo fa lo vivela pa le vai lo ku wa o le fa lo ngo lo vivela o mu usala wale la kala le umu ala wa ilungo lo le umu la fa lo ngo ia esen ka ki le mero kupu ia ko i mu wa lo ko i mu wa ese ko nga fa lo ngo lo we o ka nga ka pe va ver pipo e vai vela pe pa pe o le pipo le e malulu o le vai malu le ka pe lo male pipo va pe pra me o lo ma va fa la nga ye la su e lo solo a ko ki ko le pipo me arekas bala au lo ki nga nga le e viris ka va fa mai ambulance evacuate au pa pe ke mai ia e le mero ku pia o ma fa nga ya wo so me au o kom fai lo ki le pipo wo fiu su e ki le pipo la va fa sa mo ki le fes ka ki ngo pe pelo ngo le fa fonga nga pa ia o fiu su e ki le ko pipo ya wa ko lo lima o le apa e apa fa ka ele se ku lo va fa sa mo wa ko lo lima ko le apa o lo vai le ye o fiu su e ki le pipo ngi o ke mira nga ka ngo lo solo ke ringa nga wa nga ke mira o po u lo solo wa sa ka o ke nga ngau kanga so le solo vunga le su ai mu lo mo lima mu ala o makala lu mo le pepa le pe o la me le vai pe le ai le wo fi we au kanga le ai kanga mo lo lima le su ai mu lo mo lima o le munga la le lo lima kama ka o ke kilo lo i po fele mu me le afi ala ke ro la e ola le lo ma fa o le ki ko mo fa ka le lo le ma fa lo ma fa ai ese le me le ku ya ese me lo ye ka ngok fa pia ai u ringa lo male lo makua male fingi e lo fo ringa singa le u a ke lo ko e mangu mi la mu o le afi lo makua le la mu me le afi o le afi lo makua nga mu lo ri mana so e lo so mala au me lo makua ya pe mi so le ya sa lo mo ngi yo le fio aku ka ka le la lang fa sa o me yo lang wow la wow ke i venga le ongo lo ke kon fa ka ile fa la mer ka ka le o le fio ku lo lang o le la nga ku lo makua ya pa mo le ka ngai ka o me pu fe lo ke ka o me o lo ke kon fa ka ile la o ngangi la si lo makua la ale ku lo fe me lo makua le ya Banga mi ki sau se ori ai fesiti. Or kimi nang female fingile lo makule se ori. Kimi nang wa pe a kolo kusawa o kulo mo ole leo kelle o la nga fio. O le wa lo wa se ori. Wo se ori. Ngau fa longa se ori. Kimi o la ki. Ngau fa longa se ori male langi fa va au kede karikong. Kede karikong ngi me lu. Mea ngaling fa sa pasui lo lang ngai le mausali ili mala kiri kali konga e winge kalangwa ma fa lo ngoi launga ma me ka wise uli male langi e pe ya me ngo uli ya o ile ma singo fas kal kongu ye ya ole al kimiro vala me yuse uli ko e kamalo ma fa foi i mea e ka mea o lo mo fa ku fia ola ka o ma so fa yesu fam kimiro fa pe ko lu male o lo makuale i o kilo le o mako pe pasi kulo i lo le ma fo so le ke ma fo le ke lo sa ngai ba ki o ngai o ma fo fa longo i mane ma lo ia le ke kalango ia ai vai kulo ai la aku man ka
Mama o la kilo kula sa pali mereka kaya. Alo kilo kon faka ila la isaul kaka or kaka ngi fa kusa mo ai kere manga o ke peo le kaka le au le anga. E o mai lo me o maka e filosofi mai lo maka. O ilo mai maka e la kumar ko. Or kaka ngi a manga mai fa fola su longa isu e afi isa wo le afi wo ngare. E le ngaka e pengen fam kala ola ala le or kanga kale ke fam kala wa mo le sila fia sa mo le fa sila fia vole o le wa pe ngai fa fonga mai o le mele wa kupu le wa ave sa o ai se o mai ko kongo le farka ele le ngar e fa malu e fia maua se koma fia maua se mapsanga o le vela le langonga a le wa ave sa o kusol me kumare ka o le oki o le woki le wa ave se o le la wa fam kala o fam kala ngala le fam kala sa mo mo sirfia o le fam kala ia le va ainga o le nga va ai i kanga kali kong seoli mar me la kupu kong seoli ia fam kala le kamalola o e kaulola o le nga kam o nga kamalo e ke i do o nga kamalo e lo ya o kamalo le sa vale ko sa kan e lo ya o sa kan nang sa vale ongor ko o mali kingo le le o ka kale sa vale usa kur ko o kakari sa vale aku male ima ngaba mai fafule ka vi o solo ngakari kingo ala sa vale mai ya e ku ir ko onga se ila ia maku o e se ir ko e mu ila fi il merang ko mo se i o me ngai lo mo ko asa ke ko o kakari ala mai lala wo ko ngapa pe ilo solo onga la e ola ma fa e ola ma fa ma fa long au le anga la se o le anga o fa aku wo uma o or kala lu kinga ya usa kala lu kinga nga uman ma nga vai le ongo li malu le se ma nga leo ile kusor ko e valu ile kula fiku ile or ke mi kongwa nga le nga umai ma nga avelo se o ile nga femingo mai faka ele au kere ilo or king kanga kala mai faka ele ia kala le shokinga femia usala le wa koe saunga la lang koe mai o le futu lo winga la le o lo kingo wa le wa mangkua le wa o lo kingo le kongo le faka ele ia le wa mai ngi shokinga kam fai e faka ele oe CEO i fafu a o lo wanganga ia le ke kala wanganga le wa le maka i kakangi se o mengo kwasi ia faka ele fai le ofu pulu wa fe min ki lo mai la ko e mumu me yo irking kanga ai wole mi ngoi wole ma ngapa ai malingi me yo maka au le ka o king kanga ka ala ar ki mi le o keringol ki mi la lo se o lo ki lo la lo ko ngapa nga yo la me ngi fa sa mo ai lo fa fong anga yo la me ngi se o la fa longo o la va ai o le ma nga volo wis malau kau kala e o la au le anganga kuso le anganga nga ile o le king ai o la pe se o ke kilo kwa solo la ka wala vai lo makuala o lo makuala nga I so o mal ka le anga fa sa mo ke fes ka ki ngo pe pelo o ngole fa fonga le nga ngole kwa le nga pa ile o mal fa finge lo makuala I ka le alo sai o fa ko kala sa we nga ile ngaka ile maka el makal ka le ke le lo pa ki minga uma me fa for ngaka lo winga ile se ka mai ngaka ile se ka mai ngaka nga sa we lava ke de fiem pulai onga fo kele manga se me fa pe ka ko kele pe ka ika ki kilo se la vea ku nga ka kele fi ki kilo ia lo ki kilo I mele ku kupu ko mo se o ala mu wela fi o le afi lo fa kusa lo ile mo walunga le afi mo ka ka o le mo walunga le o ile mo walunga le umi au le afi e over kele ngol ka walunga le o fale le ia mo walunga le afi pe aku so la ke malemo sa malemo sa ku so pe fa pe ngale mo walunga lo ki kilo le ia lawa ki kilo ngi is ka le sa wele o ko ki kilo lo luma pe wala kala ka kale la aku ya o le lo aku lo a ko ulu I folo male alo yafi o se o kere ingole alo yafi o fa ku se inga pe la po la le se ku lo la po alo yafi apa u se o le folo ele la ele se o le ngalulu o se o le fa sa mo kere mo spile mu va pe e ngalulu ke mi ma fa va e fa yo lo mu fa ka nga ko ngalulu man mera ke ku a pale alo yafi o ke
whalangoinga i renga kiki. Nga kike vunga. Ai lenga na kasi se alo iafi. E ko uru whakasa e opa peo vai le alo iafi ngana pea kango Ya mangkor kala kuspa ya sa mo pe ngai fafo. O kala le fio ngale tu le ngana pertani me o le lake of fire. Ya. Longo winga ele ase ngai se ngamale sambi. Foi le Ya. uso pese winga la fam kalanga Lotu, wele kai pe merek sa ngoi. E ko ulu alo ya filonga winga e pe e fafaki ya Ya, ke bi fafaki umai. ke mi umale, E bi fa pe ya, ngare ya. ko punga pe au se vai ku loko le ele. Ya. Malolo. Ko ulo kwa ia alo iafi nge mam. Ai kau e mana vai kau le alenga i ile awala ngau ile awala se o sa mola pa fanga ole awala se o li e pai king fang ke ro pa me ma ai ole awala e o ka ko awala e ku i auki au kafa ale awala se o le ku i o mea asa ai ma ai e ku i la wala se o alwa kwala vai kau le alenga sa o fa folenga kale maka mau aku mala wa aire ia kameki sifuru ka usanga ela ulo ele echinga sifuru ka usanga ngai lunga alwa kwa kameki ka ulo mala wa aire fefe au pelau e mu ele ilo po fele aku mu la fi fa ka ngai e ke mongi manga Winga yo o igi bio fefe au e sa au se oli pe ale fa maungi. o nga ofia manga o makeo me yesu ngo fefe sili para mo ale nga le fefe au o ngai ala o nga upole aku ai o kere inga ave ai ko nga ia fa kari kongur ki nga o se uri la kwa ka o klo vai fi au la fe mere or kala fi au kere lo la kum o e fi au la fe mai please lord give me one more chance jesus o lenga lo o fi au e fa la inga a level au mi nga de e ka ki fa lo inga kwa level au mai sala nga ka o lo vai fi au ai ka lo ka lo e lo kwa o sa pelu la fa fo anga mo le mero ku pia ila fa longo le sa pelu fa kwa umanga fa makale Ia ole uso lo songi mai ilo. songi me le lo ku nga pa ka lo ku o ki kilo lo ku e ka kare fa ir me au ki kilo ku e kolu le ya ke mongi la e ka alo ku pa ulo ku sa wa mai lo ku o ila lo le o muri vai alu ku al pa ulo ku me la ngo vai ala ka alo ko ke mongi ni inga e kolu la koso Olongo winga e makua e kuse ka alo ia nga ale anga i ia e ka alo ke mungi ia ngango ka kare leo kui iseu wa mga koso lo kuo e lo fiola vamos mo kiri fia la wo ke kire ko i ngi ke mungi ko ai ma alo lo male si ke mungi ele lo e furing ai ma alo lo ma o la fa kusole o le vale le kau ngara ameriko take off nga take off ngi mo lo sawa e mo male me o luma o fa lo inga lo bole se me lo manga o nga ia o falongo nga se o ke falongo inga lo ki ngai falongo inga lo wa va ngolo manga o ke kilo mo fiolo fa ku yesu o ke yesu o ko ki kilo ku ila lo manga va la fa fonga sa mo ku lo wa o mai fa fuko ko o ki kilo o fa ya o pawangel ka ko ki kilo ko nga la fa fonga sa mo o lo pukale ai ka ai ia se ku lo ya mirenga inga ko wo faki kilo ya le maalo ke mo wa ko lo manga bo ki kilo ko mai fa ia ko kuli mo o le mo lunga o lo leo nga yai o le mo lunga le leo kele o lo leo nga ai yesu fa mo le aku fa mo le kele fi yai kele fi pula la va au le ya ko mai yesu ele ka dia ke mi ya ba au ele lo ya o ko ise manga se power so fo yesu se o fiu e wala au yesu fa mo le aku o kele fi va ai ai la aku lo mar kaka la kaka o mo lunga kaka le la fa ku se fulu kasi fu mo lunga o le sifo la ke mongi lo wala ke mongi ala sa vali aku ela po aku le kau ngala ku e lo fa ku se lo lima le ela po aku lang kau ngala ku mangai nga sa vali mamau mele ke mongi le o lo fam ka lang e fo linga yor ke mongi le o nga mangingol le ya fo linga nga pisi le afi o kaka le pa le lo ya fi ngo fa ku sa mo le pa nga lulu se pisi pa le kau o kaka le pisi ile ila ala sa vali me ya e ku ile e va va sa mo e si pole le fo ngo kaka le ngu ele sa mai ele ku sa o le ngu e ku ile e ku fa ka fa e va ngo le isu
e uma o maka ke lo mama o kwale isu e kwa ki ko vai le isu e lo ko le e se ko nga uleanga o maka mo mu vanga le maka pu ele lo ha ka ko nga uleanga ai mo lunga ka ki ngole le e se vale ko le kau se ala ku ka ku vanga le ya ele ku ya fa penga e ka le nga peki me le kau se isa velo mamau me le kau se isa for kau ku lo ulu pe ku se me sa war kau a velo fa la va vong angsa mo lo fa ya ku o se oli e fu al fa sala ngo se oli la wanga sala le nga fa ava pe nga e muli lua ma e fu ale ila nga sala va pe nga ingu pia o fa sala nga vinga oi iyo ku se ke laku afa pe ole sa e fai ka anga ila lugi longo winge ke laku le ke mongi e wange fai ka anga mo se oli ai ku sala e ele ma nga ia lau fa longo ai ma ku so le fa kinga inga oi fa kinga inga mo ko fa ka nga ke mo e a ke mo ese fa ka e se fo ke mo e fa lo le malolo lo ko ke ringa wa e malolo lo e lo ko o lo pa ko nga muri lua o lo manga vanga ku mo ipia la wo ke kilo ko le kao e lo au pa wa le o le pikol ka nga la mai ka au le umio le kau ko umia ki lo ko la e manga vanga me lo fa ko le makol kau la fa fonga sa mo o le kau kingo ile mea nga fai sa kangi manga ba nga ya fa pengi me lo fa ko le kaka uso le o lo va ile lo fa ko le o ki lo me lo fa ko le ku fa mo le el ba ko mar kamai ke mongi ia wo la kala ko o le mele ke fam kala o le wa malepe a ko lo king ala ke ola ola ke ola bo fa inga fa inga e ala ai makwale ai ma se la e ko i ke lo po fese me la po isi sila la ko me kai ka ngake ai wo fiu como foi o que ai makwa iki nga mama kui ki fai ole fa kau nga mari pele pero kingo a de bella ala mu ele fa va lawo kure kau fa fia ola ai wa kulo malisi kama ke mong ye lo fa per mo lunga e makama ikau e lo o ke mong ngi o nga ye e fa sala o muri lua mare fika la fa fonga sa mo me nga o ke be pelo wa kwal ka kale se i o kukingo sa la kwa se i kamo ela koma aka o fa long kwale aka pe aka vo ngale e ulo e ka alu la me ka alo me lo ka kingo vo ngale o ko e su fa mo le yes ala ke ola au o kilo va ngolo o kingo vo le ya la ola o fa ku yesu fa mo le a fio mai lo sa ule fa mo le va ko ke de fi se o la lo pala au yesu wa ulo inga ku lo ma ka akal ma ko a inga la fa fonga me se a inga le so solo pe au mau me ngi po kalame ngau va ai se o lo anko o lo ka mare ma ki langa ma fa ku pun me ya ule ngi se ka ma fa kwa umanga o le Holy Ghost Conference nga fa ala ngi ai o ki kilo se ala ola la so i fu ala fa ola inga langa o mai Holy Ghost Conference ala o vai se o lo anko o ngai o kau songa malo uso ai ki wa o ma fangaunga nga ko lua ma musi o vai se o ri mais kanga ko ke ka ka ma ko u lai se o le fiola ala se o kangi ma o ve ya ku ya ko fa mo le a va ku nga ka lava fe masuia ma ko ai nga ai va ku ya ala fiola la ma wala va ngoi sala mo ese mai me se o la wo kangi va ku yesu fa mo le ave ha fe masuia ma ko ai se o ya au ngi ai lo aku lo ma le mangu la le aku o la ai le mangu le e apa au pe ai falling ai ke mo e se o fōringa uma i o nganga leanga i nganga leanga i maka aluke ai kongu i le ngofuanga le e ma le asu luri la fa kusainga le asu luri le a faola ska vale fo ile ai asu io ka fe lo le ka pa le asu ale asu le se o le e luri pako a fe ka wi lo manga vai ngole asu ai o mai lo ya o e kangi o maka e ko kia o mai fo se ku lo o fo fonga e ma lo se mongongi rea ia mai ese mai man mongongi
man mangong yelo se o ma leo ka ki falong koi fia ola ai bo le se bango le la kuma le mangong e apa au pe a ai foringa ke mong e o lau mai moanga mai sa mo e o mai ingi fole o le mangu le alwa e mu mai maka o kere ro ka u e le la kuma le e o kule aku fili la ulo ye ye lima le ongo ya puso kire ko ko le kuma le mangu le la ola o ka ulo lo ma fo le ko mangu le ma le aku fili ya o mai ke au fa pea mai se ma le la ma fa ma lo sia ya o ke punga i lungai o ke sola ese maul aku fili o ke sola ese mai vaenga le a ko ngai feo lolo mai se piko le fa ka ngai ai ala mulo malisi ke mong ye ulungo vai aku wal baku sa ole mele le mangungi mapusoki wa kuase i merka ka ngai le pusoki longa lua o fa sa mola wala le se uli e ku i wa mea al wi fwa ka ka se i mai e ke mong nga pa ukong ngo wa mea ngi o sawa la lenga lua ko ke mong le se i merka ka o sawa finga ko se i mai ala ku wai ka mangaba ko solo ka ka ngai long sawa ya ku sa moa masai a ko a me ai mangava mare e oi fori wa me ka alo ke mongi e kanga ala o ai e ko ulu ka kai ko ka kai ko ulu ke me kasi ko so ka ya le la ka ka le ai ko ulu ko nganga e ko ulu e lesi me fo fo ngia ngong ki loi e ko ka ko ulu aku ko ulu ko pole ile ke mira o akor ko alua pa ulu ngale folose u el wakur il ka ko kasirang mul ko ile pa u nga pikire ske mo ngale fai ka lunga ngale ele la ku kai ka se uli fai ma di kai ka pe e ma ko fa ka nga sa ka ngi ma la ku la male pe ale amal ka le ko so mai la ki kilo le wa o ke ila wala la fasi la fa ka nga we ke mo ngira wala la ko so ifo e fa long hinga lo wa e a ko lunga o vai mo ulima la fa longo fili la we ulima ma la ko ma fa sa ka ngi ma ke mo nge e mo kusi a ko lo ki ngo ia separate fo ngala ngi ko e ila nganga la di se e o ma lo fe mo lo wa we ma fili lo wala o kom fa inga ia fa sa se ma nga vale ilo la lo kom fa ki kilo solo ma mingolo ai o lo ma fa fingi lo ku e fai ale pa fa fingi o pang e pa asa la ki o nga ye ko nga pa e asa fo e mo ele o fa fingi le fa ko ka sa mo e fe mo wa i fo ringa e su ya i fo ringa au ki lo ku fa mai fe me fa fingi le ya pi e ula mai fu ngale mai ai la ko la langi mai fa ya va nga ku ri ke mo so fa yesu wa o la bala am fa fingi ai lo ko e fo ringa pi e ula mai ha fu ngale mal so fa yesu le panga fala am fa fingi la ai ulo nga kuloa o ri umali le ulu le nga ki loi yo maka le anga o lo wanga ri se ori le umali al wi fwa le u le siko nga mali nga maka kalinga ai nga le ulu ala kingo fa fingi ala mu la al wi fwa le maka kalinga li wa koloa kolo se ko nga pa pe alo lunga le si pui e pe aku lunga bodi ngaka e fa fingi le ke vai al fa fingi ngo vai mo wa kwali ngaka mai lunga ke mira ngapunga mai lalo ngalo wa punga mai lalo ngaka sa wali pusi mena ngau ki lo ile pa fa fingi le okay yo fa pe yo ngawa ka ki fa ngau maka ngi me ale la ku se uri le punga mai lalo fa fingi le pusi ululi esa sama mai maka vunga le ala kangi mai ro mia mai pusi o fa sanga iso kire fi lo o fa longo lo wa alwa ko lungo malo ko o linga ya o le ai wa la o kala se o le wa e no hope ai o le se fa mo fi o se fi ko o le o e mo lungo va la o fa pe ngi o lo ya o mo o lo ngo fo o se o mo ngo fo ma ya veri ala la ngo fo ma o se o o lo nga ye la o fa pe ngi lungo mo ki la o lo kamai mala ngau fi se o kiri ia manga ia fo ya le kamai mala ngau fi se o la fa kusa
ai kangkang hai se fe kule po le lang fa penga malonga malama nga uki kilo se uri ngau du fiala se uri kamai malama le alo ke fa pengi pole ise so o ia la wa ku wa Lo o lo ku wa ma fau ia. le yai o le wa la ngo mau i se o se uri ya se uri an fuang alo po kule ile fe kule ila uyo po o fe kule o kiri manga ia la ke kul maka ia le sau la kul ai ka ke ia le o ango kiri la o sau ango ia la fa pe wingi me vengai ko uluso ai o ki kilo kwa wala kala ka kwa o aule la kwa o kwa le mala le fas fe kule a hi lo mo au pa ko ngolo mo au lau fa akusa le emo nga emo ia o ke mira ole wila ai emo ilalo emo sami le tu sami malama penga umar menga ngau ia u nga le ngau koe nga le cha mo ko ki mai ka ka ngi pa emo mare menga yo maka o ke i mai lo lunga o ke i mai lunga o sili lo ki nga po lo ngo winga nga lua kwa le mele pis fa feku ku so le mo ko se mai o mai se o la uloanga ye al wakwa se i mai o mai ko sa lo nga maulu ko lo ki ngole ke yangi o le mo folo ki nga mo ko ke i fola fkangis fkangis la fa fikaya wi la ko ngo e mes ki nga mala mai ngi me o ke ringa nga anga wole kong sa inga le fa ola inga pe ngi wa ave au ke ringa ave u le fa le isa ile kai mi pose por fale mai por fale o ki ia winge ke mala mai o le fa o su ki nga makang ia la makangi makau kala ile nga ngo ke ro ai ke ro ile nga is nga is la ka kalo bolo nga ia ko ai mai la ka kalo in nga le ke ro wow ele ro nga me la en pia le ele mana malama o nga le ka kala ile ki nga ile ngo la kangi o ke ifwa o fesile ko ki nga o fe ia kanga kangi lo ai nga le a fe menga ia le po fa ku fe lo kama ale ngi fe me le po le fa le se o le fa ka ngai le se o le mu la fi la o fa pe su lo ki nga o fa ku mam le o lo ai nga le se ke lo ku o mo ku fo ringa fe nga le pe o mamau ba ku pe le pasi ai ku u ka ka le mamau le wa ku fo ringa wal wa ku fo ringa ai singa ia mo makare e malama le mangingo malama lo wanga la le ngai se o ia le wa ko fo ia ku ngei lo kingo ko o ngalo ko fe lo ile mo lo kinga le la wa fam kalange o le wa makang ko mamau lo wa lo kinga lo ngo ko ave fo lo wa ia o le la awa ese la me lo ave nga ye ia wo ko ki kilo lo ngi afi mangi male pongi sa masu ngi ma e wo ku alau ke kua o mala mana mako so pera ke kule ilunga ile la fa kusanga i wa kilia ko le pai fa so ko le ayu ulo ka ka lo limo anga u ka ka lo lima fai mai lo ya fai mai atali i o ungi Perry Smith o ke i lo mei malangkala pawan me lo maka mai mana malama langkala le ya la lawo ku mau ke o ngau kere fai kau o ngau kelo la unga afifi au ki falongo longo kere lo penga la unga mesi se va vinga fai Perry Smith ele masi Perry Smith le kuspa ia o kere fa pe ya la ko afi fo ko inga la e ko inga ka karenga a pe la ko afi fo ko inga la u se o anga falongo longo la isi mau pe ngau fai ku ngau falongo longo i mau se o le kere ka kongo ale maula le si mau ngau falongo inga le langi le si fika ka ngave le langi o kere ka kongo fo ngave le langi e ke o le langi fio isu ese kaka vingal ka ko shero a sa va pere la shero ia ela foi ia lo ela foi ele o kulo fa pe a maua se la foi a mo so wa kaka o se o li foi la ko ave ia ai o fio isu o ngai ese foi se la langi do ye o fio isu la o kala nga fai o fio isu so wa kaka ide mo aulo a ku ilo vai fa ko ila ko le wala le make pa makaukia la wala le pupula le wa pupula le ngofuanga le kere o kero ya le la va ia pufasa mo fam kalai pa wale pufasa mo le fenga fam kalai ngai pupula pa wanga se upe kau
Algo fonga le kele ku upu kong fa makala I longa makangofi. Ayo nge upu la ku. La masa vale mal ko ingala ai lele ku lo male e lo ya ur ke rupi nga sa fa mamala mal ko ingala ya angelu male o se raf. Se rafi mal ke male angel. Lele ku mal se raf. E popula. E popula le ko inga e apa au le ele angelo le ku se rafi le. Fa ko ingala fa mai sa vali mai makamaka mai malam. Lele vang masa vali mal ko ingal ya. Na fa fonga anga sa mo le merenga uba ai fa kilo ya ile akua ilonga ngofua li imale langi la wa fai mo ikako. Ole ngofuanga le mo ikako mo keo mal ko ingal ya. Ngalu due angelu. La ko e ke wa ya kuska ai. Ile lo ya po ame fai ngikus. E fa ya au e lua au lunga male lua au ilalo e au loma. E au loma ya au ngi ke va ai. Ore keu nga fo ile keu e angelu ngi e mango angelu e fe nga luenga le. Ai ese fo isi angelu le. Fa ya fo isi nga luenga. E keu kwa ya kuska ai fo lo le langi e feu e su ere e aki aku e le lo aku kum. E ai ke vai aku nga lu ya angelu fia. Ala maksa vale ko mal ko inga le olonga ngo Perry Smith. Ore ke me maksa vale mal ko inga le. Nga of kau ya lo kilo fa pengal wenga ngi angelu le fe kuska ai kilo e lo ya o mo le fa ko lo ngai le fa ya angelu yang kilo mai e fi kau mal kilo kilo me angelu yang kau mai ya o ko kilo ma ko fa la ko ngal wenga le ko ngalu due ma kau me ya ko kilo o masa vale mal ko ingalo fa o fe ngal mo fo ngal fi fa ilo me am ko o kakang ingat fi fa ilo mem ko mai pawon mo sa vali mai kalel ko inga sa vali mai makamaka mai malam le lebang mau ai mau kulo ai kau lo vai le ile angelo uat pulung wa ukuma o ke pulung we au akor pulung wa ukuma o ke fa ko inga sorry e mo melai pulung we au lo ke fa pe wi ai longo ke kilo se pulung ile ng fo fa mai Femelo mar ko ingale ese angelu upulumu ese angelu la ke ala langa fia ke wale Femelo angelu yo kaulanga. Or ka ko kaulanga le fai e kalafu ko ngokanga ise kalesia e lafu ko ngoipu o apa fa nga ise kalesia o ke ukusi. El wakwa pa ule langi. Wakwa kaulanga pa ule langi el wako mga vai. Ela ko kaulanga fia le ko pa u angelu le ke pepese. Ela ko angelu le fia kaulanga ele fia kuwa pa ur mela angelu e ur pulung kau langa salu fafu pe me pulung mula laksa salu fafu kau langa ele fia kuwa susung ele ngofo ile langi kau langa ele ngofo le langi ai lo ha ile sia fi le langi e kasialo ilo le afi avisa o se ur kau langa le wanga se ule mo le salu ngale afi le fia ile ko kau langa fa wala la ko nga kau langa Fai mai lo o ngai le kasi sa kung o fai kaulanga ile aku. Or casino. Melang fa malang mer ko inga or casino or pinko or pongesi. O ngai le pinko foi ngosa mo. E fai aku mo ese le pinko. E le pongesi foi ngosa mo. E pongesi foi sa. Me foi ngale kupe mo me kalunga. Anga sawa lafo lo ngale piwa me fu le lafo. Ai salwe ngai angel fu ngale ngai la bakwe le ya lusi af o le mele manga o ile ko ka ulanga me ko ingale nga elulu winga yo ifu o di ma ya lu lo waf longo winga o le ka ulanga ngai mo mai kupe ye mo mar casino o le pinko pongesi ka longa fai kupe ye winga e alu ngai le mele ku angel pulung ya lu le mele ku angel pulung e salu sa oi fafu salu fafu ma susung kusala va pole ale fia milion ma fia afe pole ale ke le feo lo ele kari Yesu ele kari ele kware ko nga kaulang o nga fa malam malola ele ko ingale ya o le seng o le se furuai mar kaulang o nga le fa peris kaka o kaulang o se furuai ave ala se furuai o kaulang vinga ese fa malam ko ingale fa mai lo mar ko ingale ya o se furuai e fa ilo sika ile aku polar ko inga sika e ke sika ile aku fe me mar ko ingale nga vaku ele la sa ku spa ia se furuai ele o se balu kala ko inga ele o se iva se fulu wa or kana le fai lo ai le usika se fulu pasing o le o ngai mo
o kale fam kala mer ko inga ele mana mai anga usau nga koe mo lo lava ngo koe sau lo langi o fai kau mo sa ili e mung ya le kus pa ia ale le fai kau mana mai fe mer ko inga le ar kau langa o lau pesti le aku a plase ko inga fa fe kai la po olo wanga ilis ka fu inga le fa fe kai fa fe chai mai ka vale fa fe kai le ko vale ale lo pe fa kingo fa kingo la fa fe kai eles kaka kera kwa fafikai yau so mali me se me alofa kau ngai kangol a vesinga me ngale lo ngang fafikai ai mer ko ingale femir ko ingale fai la pest ava per kaka la po ngal wenga la po ngal siake mo e kau wenga la po e kanga kai la ikiki fa pe nga e kau vera nga fikale ila pest ile ko e ki fafikai ile ko Ifam kalang ele ko ingay angelo ngi ye kukumpulong mangelo ele fanga nga femer ko ingi fam kalang ngi ko ulo masenge mu ko senge mu enga le kasi senge ia male luari masenge ku kuila lua ka urse leng luari masenge male si luari masenge ma wele 5 senge ko ulo ku pa ko ngol pikole le ori pulum salu lo fafu o fa ko lo ori so le wala senge mu le ko inga le fa ko wala senge mu mala se mai ola fo wa ile isa ola fo wa ile isa pe ma funga le lo ku kong boy kang avle senge mu au kere inga au ile fi le ku ngai ma wala fang pia ko kala ai avle ave ka senge ia le li sambo o le o tatu tanonga o le whamatala i al tūlanga fwoi pe o na iai fo i le vaengalo na lua o le whaingamlanga luso nei le na ave se oli a le wa ave le langi le la ua o mali tatu pokalame lana tau tinonga i le temina salua i le angelu le tu ma le pulumbu au ia sene nei e ena ma le se lengi pe o masangi ngalafo i le usongei ai pe alu sauni le la wa fa ilo ya yel to ina le so fa ya Perry Smith le sa ya fa ave ia nga ia fa maka le lang o lau kau lang nga le o salu fa ke lo le la fa mu ko il kapu kala me mo le tem va nga momu o le fa winner va nga lo na lua ya pe au dia ile nga le tu le va so fo angi va ya so por ngai fi ya ke lo sa mole wa fa fonga ele ni tala fa ngongo me ye te fa fonga ba ye on me monia ia e moni se oli e moni le langi ma le ola e fa ba ole tau tinonga pe ona fa fonga aso tolu au kuso lu afes fu mal tolu ile to e malumi nute ile tu la fitu le fiaf ia America Samoa ili le fiongo ili America Samoa le olo ala la ile uso nei ya eli tu le sa ia fa matala ile mena tupu ya te ia ile temina ao 5 pela na masani ole ingole tau mafo le pia e ia ona masani le tele o lana le masani e alu ona le lotu e alu a pe ia ole menola na alu le lotu fa pe ia yo le alu le lotu ala valea e au no mo sona ilo le ai o le atua lea e whapenaona a nga i tangata tapa i o le atua monitor taso le atua pa ia o le atua e le ulangia lea la wa whaatanga i le atua ia se i avelo na nganga i se o le whaamatamata le la pe ona e whaafonga samo whaamatala mena tutupu i lo na nganga o lo na nganga lea wai e se ale tino e se le nganga o le tino le ave tanu le tunga mau le whaimaritu spa ia e to e fo i al lefu fo i lefu fo i le la to ia le mena fa ia le tangata ai o le nganga o le tangata o le mela nga e alu i le langi wa alu i se ori ia o le whaangonga pe alu i se ori le au whaatanga i le atua le nganga lo songi ale ua e whafo e o ai kokonga i le nganga i ei umakusa ele nga o se o ile nga o se fa le ai e a ko ale nga pe ia nga ko kingo e fa pe nga fu nga to le nga
a le la wa fa fonga le men kupu le nganga lu songi nga makua tu loa le ti ofa mai Yesu ele se menga sa nga ye sa nga oi fasi fa mutia o le upule fa mutia le ngana pertan yo destroy le la nga fa fonga fa mkala me ko nga ka destroy me ka ole wa makua ka fili sa ngoar ki apolo va ku alfa fonga sa mo o putu sa a sa sai ke mongi kingo sa sai a o anga se mai fa for fa ku se mai fa fo ko nga vanget fa fonga le o mea ngai fai ke mongi kong seuri ile nganga o kanga kai o seuri le vo wa fa fonga o isi ka kai ko uru kai rua ko uru kai kasi ko kai ko fa a nga kanga kai ko uru o tangata o kai me o ki ai pe anga se fia nga o ki kanga kai le o ile li ese le o langa le o rai sa o seuri a fa pela fe o ki ko uru fe o ki ko fa pe o nisi voi ele mawakunga nga mali liu ko fa ko koru ya fa ya nga wa kunga ko fa yo seori e pala la sifa ka ser kai be ka si seo a fe o ki fa ka sir ko lua mau ki ngoa sa o seo sa o le la pe on fam kala e ko uru kai ko lua a o kai minga le fa ka ngalon ta so kala la ngefia pe ngo fa ya e le se kala fa ngongol me a ko nga ke fa fonga mai o le ko inga soifuanga le pe ngo soifu le usongi ngai ke fa au ke mga ka waku ya ke oi o le ye lo wa bango fa fe kai le tu le men kup wa le mongi a aru ka ke seori ku sa mar fa i unga le tua ele fa ko fo i mai a ye me fa pe ma fa ku kupu o me e fa tanga le tua inga ia o se kanga kai ku kongu seori se i fa akari kongu ai le ai le o se kala fa ngongo me la kongo la fionga le tua a fa yo fa mal tu spaia o seori ku muilo o seori e kumu i mafikianga e kumu i le afi. O le meanga la e kupu seori. A whai mai o le langi e makua maka ngō fia i le pupula o le akua. E le mga mea se la, o le meanga la e kupu la. Lea la au le wha wingal ka kōpo kala me mo le vanga longa lua le vasa asau le anga leo le tu. La kua kule usongi. Whai singa nga sa nganga le kiki a lea. Ia nga, wha mai e leo tato pokala me mo le nefia. Ia e tu li loa le vasa asau mo le vanga longa lua. Sau noa le. Fonga le tu. Tai maram no sa mo ko mau ani i ko la re te fia fa so e tu planta la vo ai li fa mai en ta so por kalame o te tautino nai o nga lue mele sa tani mana fainga ona te monie o ele o nga lue me i tamaiti po kakamaku o le take sa kangira wai i vai gaming e manke mungi o oi ku plan kala vo ongo oi o lima ma vai o le ngal venga le aku ai loe sa kangi ma ke mungi wai li liu mai ka li Yesu ua li vau mai ya oi ai fa aku la kala i le kemi ke ka li Yesu mai ma ve Yesu ma li mfa ola i lo bolang ele kuma fai wa kapa o le toto Yesu ele ko ia se mele anga ko o ya oi e mo ia o fa fika uli o ngore ka ki kingu a o se au ngi ke mongi pongi fainga funga le kama fai e le pekia lo vola mo le ele o ya o nga lawa sa winga o ele toto tama imamu pe a wa e fa ola inga mai kalia Yesu o le mau alo wa vangoa o le ele toto Yesu e mau alo vangoa e mau alo vangoa kimingi e lo e au afa pel ko kelo ka ko plan kala vo le se ori o nga langa va ai ka kalma ko ai nga le feola le se ori e ma fainga se i me rea ko e me se ori pe a u e kalia pe a fai ore a e kalia sala mo ma confess la wa sala nga fai ma ongi la sala mo ile ko fa ku ile ko o fa ko ya o fa fi kai wo le wo kalia o fa mo le ese me lo ka nga me se ori a ka ngo admit fa fi kai le ko ma confess ka o kingo nga sala ma lo fa ma o ngai fa lo inga le se swinga ese o lo wo lang se koi fa popo le i ka po kala me nge fiafi o nga o le ngau ka inga kala vo ku pulang kala vo o oile take sa kangiro i kimingi au kere manga fa mo le sa mo o ke a lofa ya ngangol kala vo o ke a lofa ya ngangol kala vo sa mo le wa le ngau
Afai aku ngai mo limau ngai ke fa peo se fa ngongo ngau ngi mangaku fa aku por kangaka. Ikari kongo ele fa ele se me fa ngongo le nga langa fa pupule le aku o maka fa le nganga. E ngi maka fa le kingo. Au kau kingo plan kala vo. O le ke le lo wa bangore toto Yesu. Ele o mabai fo ele o mabai le manga o kokoro Yesu. E mafainga e kuli e ke mong. E mafainga fa malo lo e o mai kala vo. Kel me alo fa le aku nga ya o a o lai ko kongol ko spa ia se i ronga ke susu e al ko spa ia nga kangol ia se i me fa fo pule le wo le vanga ko kong inga ua e fa o la inga mai kali kongo e kali Yesu e ve mali in fa le lo la o se fa popo ku le ala sunga le ta in natural le fie okay au le fa le talo fa mai po kalami te lo le fa fonga mai mai si la mane po kalami wo ngalu fo le tu lo ai afa peo le te fafonga mai si le mani pokalame wa ela ngona fo yo le afia fine e tauna e tali ai kebisa fa te me pol talo ni tu ye lo lot la vale talo lu mo le tu fa te me pol talo le tu ol tama wa fa longo le nei tau tino te lo fo yo le unga le wa pe a fa yo te le salamu wo fatu ese nei fiafi le li ere tu fa mangalo maya fa mamaya wanga sala mala ile toto Yesu le ai le tua o tele fialu se o tele fia mu le afi o tele fia la ngona ina ia la ngona o le fati nga ina ya nganga le anga o te fianu le ola e fa ai wo o iloi lau tuspa ia o e lava ke riso wa na o e lava le ala o pumoni ma le ola a fio mai ai lo loto o te talia oi le afiafi le a vea oi mali i ma faola i lo unei ola faaftai lau faola ta sausauina u loto ono Yesu amen ta oi lava nisi o lo watunu ta mantina uso mtu fafine o ai whanau na lato muli nei te talo nei fiafi au lato whalongolongo mal totoa ma mai moa leli au whaia le nei tau tinonga o te talo ngā lue atu e nganga paia sau i lato le toto ke risu mai e malutia lo lato soifua whamunuia le atua ya Samoa whamunuia le uso nei ono Yesu vala au atua amen amen